na le ka ndyangu wa vona Mukhalabye SW Scandule Mabasa. Mhaka leyi yi hundzukile mahungu yo aka miri no tlhela yi dikida miehleketo no tshukuvanyisa na ngati emzimbeni. Hi ba mandla hi khensa eka Munghana Lonene loko va tsundzukile lava nga tirha hi vurhonwana na vukheta na vutshila khale ka matiko lava se va etleleke. Hi ri hoyo eka mhaka yaleyo. Hungu leri a mi ri tiseliwa rona hi muyimeri tlhela mbalaveri wa ndyangu ku nga Bishop RB Mabasa. Switononi ku yini ni twa ni tele ntsako swinene ku va ni xiximuni ka siku leri ra namuntlha ra ti 26 ta Juni hi makombandlela MLFM. Munghana Lonene, munghana wa ntiyiso, a na marito mo tala. Xo sungula ni rhandza ku khensa varhangeri va xitichi xa mina lexi ni rhandzaka na mina ni xi rhandzaka, ni le ka varhandzi na vaseketeri va mina leswaku a va tshama va kha va swi tiva ku ri ta tshama ni ri karhi ni tisa xandla eka nyiko loyi ni nga nyikiwa hi Xikwembu. Na khensa ku va ni xiximiwa hi sagwadi lero xonga swangasi ra The Living Legend, leswi vulaka leswaku hi Xichangani nghwazi leyi ya hanyaka. Ni nge ka MLFM na khensa ni ba mandla ni vuyelela ni ri Sandile Chavalala. A ni ta va mani handle ka n'wina. Hola. Ni rhandza ku khensa ngopfu swinene ka xitichi xa hina MLFM ka masagwadi lawa ya Xmas 16. Ni khense ngopfu ku xiximiwa hi sagwadi ra Living Legend. Kambe ke sagwadi leri ni ta rhandza ku khensela ngopfu vatswari va mina George Mkhonto na Ria Feluna N'wamaxava Mkhonto lava nga tlela kona. Ingaku moya ya vona yi nga tlela hi kurhula. Mina ni nga n'wana wa vona ni salaka na hanya. Masagwadi ya ku fana na lawa ya xiyimo xa le henhla swinene ngopfu, lawa loko a va hanya a va ta tinyungubyisa hi wona. Kambe ni nga rivali ku khensa ngopfu ka valandzeri va General Muzka tindhawu hinkwato laha va kumekaka kona. General Muzka ku nga mina ni tele hi ku tsaka lokukulu ngopfu, swi ni tisela na mihloti. Ni khense ngopfu ingaku xitichi xa hina xi nga kula, ingaku xitichi xa hina xi nga ya mahlweni na ku seketela vayimbeleri va music wa Xitsonga. Lexi ni nga ta hetelela hi xona i ku hinkwato tinqambi ta Machangana ni khensile ka n'wina hinkwenu ka n'wina ku ve ni hi lwa nyimpi yin'we ya ku hi kurisa ririmi ra hina ra Xitsonga. Sagwadi leri swi ni byela swa ku se ni kurile, kambe ku kula ka mina nyiko leyi ni nga nayo, vutlhari lebyi ni nga byi kuma na mina swi ni byela swa ku ni fanele ni sungula ku ve ni pfuna van'wani lava va ha riki vatsongo va lavaka ku kula. Ni va komba ndlela leswi mina ni swi nga swi tiva, leswi ni nga swi dyondza kwala ndleleni ya swa vuyimbeleri. A hi pfuneni lava vatsongo va hataka, a hi lweni na ririmi ra hina ra Xitsonga swa ku ri kula ri ya mahlweni. Inkomu. Munghana Lonene Xmas 16. Munghana Lonene i HW Makhuvele loyi a vulavulaka hi nkarhi lowu. Ni ri na khensa va ka Munghana Lonene loko mi ni langile aka ti-award ta 2020 ta lembe leri. Ni ri Munghana Lonene a yi kuli yi ringana na ndlopfu, yi ndlandlamuka yi ringana na lwandle. Ni khensa swinene aka malembe yo tala lama a ni lahlekile. Unje loko ni berisi munhu ku a ni lahlekile, kambe namuntlha se ni twaka le moyeni vanhu hinkwavo va tsakile. Na mina ni tsake swinene loko mi ni hlawurile aka award ya lembe leri. Ni ri
ni ri xisiwana ni nga kumi nchumu ni ri kulani mi ringana na ndlopfu na mina ni twa ni ri kahle hikuva ni langiwile mbuyangwani ni nga tiveki inkomo.